Loo gis ko doon salade ci wax rek. Tey dama xëye xol bu neex. Ah, di rek mën nga am njëgu école, waaye loolu jëndu classe. Sama ginnaaw ngeen di coow, fu ma gis chéri da ngay maas ngi ñu bañ moom tax fu ne nga wuti di fa yàggay sama der. Kañ ngeen di puus lay laaj, mango bu ñor la ñuy sànni xeer. Yow mënuloo ma sànk, dama ñafe ba agsi, danga ma yéene jël. Su jeexee jeex na, sama yaay dama ñaanal. Yow nga ni dana sàkku, yàlla ngay xeexal may ki koy tël aj ko ba ci kaw a kaw, xool ku koy laal. Su jeexee jeex na, may ki koy tël aj ko ba ci kaw a kaw, xool ku koy laal. Su jeexee jeex na. Doon fi sonnel sax wóorul, dañ lay ëf nga fay si kii defanteeg ñoom di jaar ci seen kanam te seen yooyu doxatul fii làmb jëlal fi ne bind bu siw laa mën mu ne ma neexalee. Côte gauche ñee di ko côte droite, oo ko taama joy. Côte gauche ñee di ko côte droite, oo ko taama joy. Côte gauche ñee di ko côte droite, ñee di ko côte droite, ma ñëw tàggu dem. Yow war nga xam tourné wu ma page, dafa leer ni man dama changé carrière. Nekki ndox moo mën xaal, gisuloo ni maa ngi faay sama joie de vivre bi. Nekki day déranger, jege la xam la wér la wëlbati ku ñëw defal la. Mënoo di yàq neen ba noppi nga bëgg di baaxle. Mis naa sa waxtu ñaaw, waxoon nga ma ko daaw. Lébu yee ma ngemb ba lii jox ma bayre. Yow mënuloo ma sànk, dama ñafe ba agsi, danga ma yéene jël. Su jeexee jeex na, sama yaay dama ñaanal. Yow nga ni dana sàkku, yàlla ngay xeexal may ki koy tël aj ko ba ci kaw a kaw, xool ku koy laal. Su jeexee jeex na, may ki koy tël aj ko ba ci kaw a kaw, xool ku koy laal. Su jeexee jeex na. Su jeexee jeex na. Nangul ma ni sa xol man maa fa ne, baby, ci ma leeral la ni xam naa ne man rek ngay wër. Dëgg la, ku mel ni nga soxla ma ne fu ma fa la rek jombal la. Xam naa ne jantal nga, nangul ne maa lay bégal, man maay sa star. Te fi dëgg gën a xew, niru woo ko beew, yaa koy def yi leer na. Nangul ma ni sa xol man maa fa ne, baby, ci ma leeral la ni xam naa ne man rek ngay wër. Dëgg la, ku mel ni nga soxla ku bëri seytaane ba jaaxal la. Xam naa ne jantal nga, nangul ni maa lay bégal ci biir néeg bi. Ku xam lii lan la nga wax ma, ku xam lii lan la ma neex la, ku xam lii lan la nga wax ma. Nangul ma ne sa xol man maa fa ne, kaay ma leeral la ne xam naa ne man rek ngay wër. Dëgg la, man nga soxla ma ne fu ma fa la rek jàmbal la. Xam naa ne jantal nga, nangul ne maa lay bégal, man maay sa star. Xam lii lan la nga wax ma, xam lii lan la ma neexal la, xam lii lan la nga wax ma, xam lii lan la ma neexal la. Sonn naa ci sag bi di muñ lu mel nii, sonn naa ci sag bi di muñ lu mel nii. Baby, nangul ma, waxal sa gaañi ma. May nurus kuy kenn, waaw waaw. Casa de Papel yëfu bandi, waaw waaw. Sa âme dafa sensible, sori ma. Dolli ma, dolli ma, dolli ma, dolli ma, dolli ma. Daf may nurus kuy kenn, waaw waaw. Casa de Papel yëfu bandi, waaw waaw. Sa âme dafa sensible, sori ma. Chéri, nangul ma, dama bari jàpp. Man jommal naa la te duma rab. Antam nga li nga yéenu bul wut balu ñemeegu, waaw waaw. Jolli ay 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 waay, ku mën di ko def bokkul la ku ko jéem. Yaa ko mën di ko def, ñëw naa ngay foo dox. Eh, ambiance. Aye. Du ma dem, du ma dikk, du ma yónnee ku dem dikk wax ma neexal la ci jaga, waaw, ci jaga. Xam naa la man ma ci seen biir lu ñu bari bari, yaa ma ci day lool. Jaral nga ma, man maa ma yéen lool. Bu Yàlla ñëwul dafa yónnee ku gëm ki mu yónnee mu neexal la, koo koy dogal, waaw, mooy dogal. Xoolal la fii nga génn fee, ma xool la fii nga génnaat fee. Naaj bi tàng, may daw di daw, langaamu sama yaram daw. Yow laa doon seet, gis naa la. Yaa ma doy Waaw, baby kaay. Chéri, yaa may jooy. Waaw, chéri kaay. Man yaa may dof. Waaw, baby kaay. Ko si buru ma pikiru nan fay doom coono bi gën la la veto. Lii mooy bëggeelu bànneexi ne. Chéri, bëgg la ba dee ci daagan, bëgg ku la gën a bëgg ci daagan, gën gën a gën. Lii mooy bëggee bànneexi ne. Tàmm naa la man ci seen biir lu ñu bari bari, yaa ma ci doy lool. Jaral nga ma waltaan, ma yendoo di xandaan. Bu Yàlla. Sita, Thank you. Problème ko an ka gar ka. Caméra ma caméra. Nene wote. Gor mak makan nanu ja gor de banje. Ma ko ina ina bate bakan koto ate to ate ref meke. Ate ta pare. Koto gulo ko ni warna nyabo. Mo yole. Abane. Wat wadi nana gi. Ole. Koto ko ke. Ya ko ci kalisam dai de koto. Boy, to mi ko wonta. Boy kay fukatan ma fukatan kay boyate may ka. Awa. Na Espagne fane inde Espagne ngaru bine ngara kelo me Espagne jofa na tige fol inde ina nanuna me dayu yo ngari tam na tiranga fana na ga de nu deru fay jamin we nun haw fane ka tanem jeke fane kada biside tamali ma he fana hef ajeda nganyu jurana abisani ni jamin weten na koy aja dolem ten fodunen i toke kada biside tamali ma he fana den fi groupe njeke fop dena fop i keke nu ñëwan saate fane tam saate fane wel lena nuun nuun nangaw nangiran leng nu mbiya leyan na yasam te jofi mbamir feda keke sumar parjande ino fop a ino gawlina fur fe i ter fi mbinde weer saate fane fop waxamo lem mi fane ke jeymo yaal nu gana rek yoon fawo nu felaxama daal felaxom na nu felaxama felirom iyo ñures took itam leng o ɓeet wa teen ti i finde weera we nak den mbiidu keke njamlino yene boyit na faap i tonge fan yasa mat bodu jo jaay golle ko fane ke jena refna jeke fane feday mat bokuna fa jam i aca in commencer na i inga na premier jeke de. Axa gari a tena foofi axa na polom yen jeke ona fo leŋ an na fi'a ɗak na polom yen jeke an na fi'a trek na polom yen jeke an na fi'a naak na polom yen jeke an na fi'a ɓetak na polom yen jeke ɓeta fo leŋ na polom yen jeke ɓeta ɗak na polom yen jeke ɓeta trek na polom yen jeke fa 6 yaar na polom yen jeke waaw mu ngi nii si njeke a mera na mbagaan ke sasar we mbiya aca mera na mbagaan ke sasar we mbiya aca mera nu mbagaan ke sasar we mbiya aca mera na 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 mbagaan ke sasar we mbiya. Merci agum ɓaato ngar de na polom yen jeke ten i maadu de i to nge fa ke ɓisina itam oy ke saafu na polom yen jeke. I kees emo na polom yen jeke de ten i maadu na polom yen jeke o mono leŋ a ɗak na polom yen jeke a teɗak na polom yen jeke a naak na polom yen jeke suku so ɓeem alema pour o ɓeem a refu alema o da pa bota wol de o yatin ɓisiɗomo ten o da pa geyano jetro luk to ino luka perana ka luk te nanu ngeja mana felaat rek ndeysaan o i na polom yen jeke ten i maadu i ngar itam no ɓeŋe ten alema te kuko tere serir a pal keke yaay maak ke kuko tew yaxa nan o sare jaat na andata den oy na polom yen jeke ten i maadu de. I ngar na mbotu fane fay bawum fa portil ke pour a ñitwanga oy na polom yen jeke ten i maadu. I ngar na sarbetale na polom yen jeke ten i maadu de. I ensemble i leng na polom yen jeke ensemble ɗik na polom yen jeke ensemble tarik na polom yen jeke ensemble nek na polom yen jeke ensemble ɓetik na polom yen jeke ɓeta fo leng na polom yen jeke ɓeta ɗak na polom yen jeke ɓeta tedak na polom yen jeke xar ɓaxa ɓeta tedak na polom yen jeke a doon teen oxe ke koy a yaata mariage ka woy o ɓenge joxe ke ci njeke ɓi ci polom yen jeke yak ko dara sisa doom yak ko dara sisa doom i oy ko sida caare o ciyeno ɓisirum pour o ɓenge soom yaata mariage ka to mariage tane sita gare ful de oy o ciyeno fa pour o ɓeem i ngar na ɓutana ke doofu basit jama ko moom jama ko moom. Léegi ñu ñëw si xale yi oy ko taga ke no ɓenge bo mani na polom yen jeke i maadu de oy na polom yen jeke a taga ɗak alma bara ɓutale warin i ngar mpeet ɗik na ñafat oy no ɓenge na polom yen jeke de alema ko koy sida caare ɗananga alema waxano yaal teen no yokin tige ke waxano yoko oy polom yen jeke ten cotiid no oy to a xeefan fa karité a yow de nga noyal di fati sesin na carte fu ɓane te fi'a ɓenge jegiran de fa fane jow carte fane i agatanga maaka sida caare a boosel e waaw ɗuy bajo war cooka watum taatu wa yow mag nga na polom yen jeke i maaru de gam ñepa ko xam do daje oy do daje do daje ñepa ko xam do daje do daje ñepa ko xam am na puudar am na parfum ñepa ko xam am bu geda dey duwate aca i para na premier njeke na deuxième groupe le i ngara i ngar no yeke koy na premier njeke i maaru de to a ye fa itam ke te ɓisina nu ngiyaan ina paalu bebe fane ina paalu bebe fane de. I ngar no poti Sambour ole oye ke a kaka nu anda ke te ñoowa de yapurananga xom ka bara xomal ɗang bo faap mi ta warit ma ko yongola ɓek teen de bo fa ndik oye ke a suwara no bébé yum no ɓeem oye ke a pura ke puke bara moya mbari ɓasi mbara nguɗa den oye ke koy a siwli sala wa fi wa woƴ ruy de a wa woƴ fonde pour ka fa fane ñama nena kep fom nu mbiya ke puke a ngewa de présenter la femme oye ke présenter a giyano sita jare nu nanga ta noos oye ke nu ngado ka nu pour o ɓenge i oye ke ɓañina lema noos i ndoktoor ne mange ni nu ngiyan oye ke bare yaful de a waya liggéey li awa foda je wurus ngalam foda je wurus ngalam je wurus ngalam foda je wurus ngalam je wurus waaw waaw e foda je wurus ngalam awa yow foda je e wax ma fi nga da je wurus ngalam waaw waaw ay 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 i ngar na auto le gaal baa ngi raji gaal baa ngi raji ele suba te dañuy dem mbinde weer gaal baa ngi raji gaal baa ngi raji ele suba te dañuy dem mbinde weer gaal baa ngi raji gaal baa ngi raji ele suba te dañuy dem mbinde weer aca mu ngoog kon jàppale bu ñu ke groupe bu njëkke waaw groupe bu njëkke dama fàtte groupe bu njëkke moo indi kees bi to alima nge fan ko kete ɓisiid na groupe bu njëkke o yawa a siktam ñaal na xan ne alima wara sikkiidu iyo i kees tig na groupe bu njëkke o i fay kees omo na groupe bu njëkke i ngaran na feke de o na fo leng na groupe bu njëkke an na fe ɗak na groupe bu njëkke an na fiya trek na groupe njeke an na fiya nak na groupe njeke an na fiya ɓetak na groupe njeke ɓeta folek na groupe njeke ɓeta ɗak na groupe njeke ɓeta trek na groupe njeke ɓeta nak na groupe njeke fuko fuk jama ko moom jama ko moom jama ko moom i ɓaatuna ko na groupe njeke de waaw waaw finde werawe o i de na fi'ar ɓay fo leŋ xar ɓay fa ɗak xar ɓay fa teɗak xar ɓay fa naak xar ɓay fa ɓetak xar ɓay fa ɓeta fo leŋ xar ɓay fa ɓeta ɗak xar ɓay fa ɓeta teɗak fa ɓeta naak fuko fuk jama ko moom jama ko moom i ndig ne ngar o ƴiifo leŋ o ƴiifi ɗik o ƴiifi tadik o ƴiifi nayik ƴiifi nek o ƴiifi ɓetik o ƴiifi ɓetu fo leŋ fi ɓetu fi ɗik fa sisiyaar ci njeke groupe njeke fay keesin leŋ kees ɗik odu sawel kees tadik odu sawel kees naak odu sawel na groupe njeke nuwel kenan ma mbinde weer saaro ten felaamey mbeltiyamo mbinde weer saar njukal faneeru ñiin ma bobodako saaro ten felaamey mbeltiyamo mbinde weer saar njukal faneeru ñiin ma bobodako Nuwel kenan ma mbinde weer saaro ten felamow mbeltiyamo mbinde weer saar njukal faneeru ñiin ma bobodako aca nak impa amankoto i ndiig ne ñëwul dafa yónnee ku gëm ki mu yónni mu neexal la doo koy dogal waaw mooy dogal naa la fii nga génn fee ma xool la fii nga génnaat fee. Te ngeen boole riij mu neex jëlal. Ay bu ko jekkoo da koy riij mu neex baawal. Yàlla ñëwul dafa yónnee ku gëm ki mu yónni mu neexal la. Looloo ma booleeg Aïssa Diallo moo ma booleeg Mariba. Aja nga Aca. Yegede wen dupe laya. Nu njangkaan o yaas nu njangkaan. Ala ka dini ya bengi. Salfatu Awa Fatou Salfatu tene mo a benteng bane camin yo fama tan nani kan mana mana i mo sapo rim na fapu na man wa mo taw andino panseni no panseni bana fa ay ta du mo yaay yaay den Kawa Fatou Sal Fatou ananga ken ko toon kino piyo le mbinna ma ɗo sikko fa ɗo sikki ngenirde ngenirde aye nano sikanga babu jago ha ana waɗa to itam kena yaka ke wangen ten refu kino yono fa sikki sikiro ɓetano rabdin mom de nayo sikirade ken ke o leŋ a waana ɗik moƴno mbaawo ten ke daduk a mbaana ɗik mbaaxiran ke nawuk a mbaana daduk mbaaxiran o siktangaan nen rek xan. Kena fina fa ngel fop itam te ref o muñ to kiin nange fina mbin no kiin de kiino kiin mbinof ona felanan de ndax kiin xaƴ ke o gola saga a felananum o ten a refange ye yaqanum o ten to baro kiin o jaɓ o kiin a lemu mana jaɓ o keke waaw moytu fule tiye wartana jaɓ to keke a reɗanga mi a reɗanga o ten fi kene to fangen o fi am nanga nu leye tafil parce que xano gi oxa ando naga te moƴo mo ɗomit fuuf to ta wac kiran dangoa fop tan jam a sim kekana bon mbiya keke dangoa wena maakanga a maakanga yasam de njiriñ yasam de njiriñ a njiriña nuun njiriña koden wawa ana jiyan yasam de kilit no barke alquran nanu njuriya de. Bye. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Nuno fop ine mbaasnuwa nuun o ñoow koy lene ref i keke jena yawa te betna a jega wa ando na ka bete den i to nanga nongo limo o kiin o jega nga mbole rek ñakiro dara keke waande ñak i mbaɗano commencer depuis nges na mais comme a jajeng ka i ngat na to temps maye yasam keke i ngat na oxe watna meen te ref o sirne watna meen yasam roog a fiya nin aljana na katan no yaal we nuno fop nu masin muñin xan nga o ñoow ne na ref i madame ɗike ke ando naga den i yakaru koy i ngidma den bo ando naga refe ka ando naga i mba mbo ndef mbole fe fop leyan in fok mbole fe tew i lalta ko in bo de an ka i ngidma den parce que ke taxuna i anda meen i mera meen to i ngi'an ne ando naga nena ñoowta fi gor we den kon kene ref ka felna in kon na mbole fe mbadun teew i lalit ka xan ne to i anda o koroxe i anda ten ref ani anda kete ñoowna fa in kon keke nene waadu saxid i me waasnuwa nuun o fop. Bye. Guddi ñëw na la bàyyi ma kooku amoon naa bëggee capitaine nu borom man de commando naa bato dem bato ko fekki ko bëgg man de duma ko gi dem sëy ma ko takk canal ba càkk njaay léegi damay bëgg selfie selfie ko cere doon ñeer fan yi dama perte lool jëkkër boo ko yore def ko xale waay léegi damay bëgg selfie selfie ko cere doon ñeer fan yi dama perte lool jëkkër boo ko yore def ko xale waay. Dama feete dama gaaw saalit am xadar waaye xol bi jàppul dara dama la noba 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 man mi yamalew ma la dara. Yeah. Mose ta saxa xene mos yo mene programme mos i mal ne naagi liggéey i mal ne su ngeen toogul duñ tagati mal ne mbasa i mal ne nangara soy Mariama Seko. Bencoan wàccuwaayum ale mo ndaba yar wu ref o ndaba nga jena teranga wa ñëw na fa den kollere fana andona ga machallah ale ma den o mbaw faap koy a hefane den tous o ye fay ñaalo o toog den mi genu fo jas no fit fo faap ale ma wengin bam a sallanam ale ma yasamo joowul a tolule o yasam te barke yasamo ritena ma antuña famante Ibra Fall o yaale wa anna yirmande fane te ñatam tolle e sasara o sasara ñurole nga ñaca nu de layno wakere e sasara wao e sasara nu de jena bagan wage jenu sarere Yeah. Bismillahirrahmanirrahim boroten alhamdulillahi rabbil alamin ken ref ke ngedena ten ay ngedena ay pasil nen dimena men foko yale ciaden jam yasamo yale ciaden dem mo boy ñal ne dem biyanan rewden yale waxana yoban yasam te fiane fi wenan dim ke men fop aha ngedena we adona ini tam yale yirma dena be kate arjana aha ngidma we ngarna men fop itam aha ne mboy ine itam ja a ñaaw e njortu ina ñaawaten ingiyaten mosu dal aha wax dëgg fa la moom xew fa de moom i mboɗaga nete nan na sa waɗa ñako nan nen na ine ngidma we ngarna fop aha e ngidma itam yaay ke andona ga den ndimu in fi we ndimna rew we aha parce que to ndone impression fana andona ga xeƴa i mbaɗa mbil lakas ka andona ga i mbakiran na yaale a finora in ka andona ga itam deno fa ko ina yoonam fin ke andona ga ten i mbuxu aha i mbuɗa itam te moƴo felit nene na xeƴa neno yaale a dogal tun i mbuɗa itam i mbi'in itam o kiino kiin a ref sengum na xeƴa neno yaale dogal tun i mbawa mbokata den nda i pokat ne sax yaam ga sax ten ratinu pour i ɗayrana den aha na ine ngidma fop ngidma itam Niodior TV no we andoona ga ten refanu in xew fane i nges ne bo yongo leke i leya fa nuun sax den maadu ndef fa in aha i ngidma den we ndefna ten fop we ɓisidnuna fop fi we yoonna fa den fop ine ngidma den to lema den e yasam njortu den dawik ma den bo xeerna yaale waxana yoɓan yasam te fiyanina in a ke njedum ka leyuma ten i content itam bo mayu i mbayiranul ley ngidma rew we ɗik we na ngewane axa parce que itam wax deg fa yala moom i njofoor bo i pokata waaw je na njofoorɗange i pokat waaɗe je na i njofoor ne ten tax bo i pokat ne waaw je axa ke daal a reɗu daal axa merci waay. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niodior fop ine ngidma nuun njiya o ɗayo maak na événement faneke i ngatna. Te ref événement fana andoona ga i njiyate cawarte to njortu in aussi a mosa teen. Fane i ndefeteuna aussi i njetaan neen i salana ɓiya keke o yaale fiya den maak weke nkuliyena yaay ke den fiɗaam dem maado njiriñ a ɓiya ke fi paap ke fop na barke roofi duleer we. A ɓiya ke koy a kon nuun xaran no el parce que o feet tawun ar nu no el Madou Lebou Pilo Sarr fa Lamine Cissé nit dof ar nun no el nuno kuliye i sallana nuun o yaale fiya nuun maak barke u na barke roofi duleer we ten barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Baya Rabbi. Axa i njewɗayo maak ke i mbana conseil fami a Niodior fop a ref ka pep nu ndaawna séquence fa neke Niodior TV ndabna in a mbi'anina in to i content ten. Ten ref no kiina jekana adna ten ref wiine i ke tana bon leyin koy ten ref ne wiine njaɓtiidna fan ne xew i ndeta sa bo mboga cinisan anda an laaca njaɓiid xew fa neke parce que wiin we mama Niodior fop njaɓiidu kon i nje'a ten o ɗayo maak ino Niodior a fop itam o kiino kiin o antin nene o nananga ga o yoono fa xewɗa to fiiroti o gar madanidin a refanga wayiro gar téléphone of sa waxati axa Niodior a fop i content na parce que xew feke xewa Niodior a reɗu a ɗeeru a jegleyitana jegleyit ta mbin jan nuun na xeke Niodior fop a reɗu i njewɗayo maak o kiino kiin o antin neen i salana Niodior fop jam fa neke refna meen o yaale ɓatanina in rew we aussi den na suturaya goor we parce que a reɗange rew we xew fa neke waaɗe fi tus rew we na ndefna mbaawale a suturaya a cooɗa goor we de a ñaama i fop mosu ke fop den na mbi'an teen bo nu wana gi keke na fi'e sa lem nga wuyo kon wuyo fa na rew we taxun kon nuno rew we ine njoka nuun a njal ngeɗa o yaale moƴo waasa nuun meen na barke roofi duleer we ten. Niodior TV ca kaw ca kanam ke tana bon sallana nuun ten ref menu ngenoona mi daal a Niodior layana menu ngenoona a Niodior man no kiina xewitna rek nu ndeta séquence ka andoona ga nu mborna nana den i lema nuun ga nu moƴo saɗakino i nji'a njortu fa mosu itam menu njofa wiin fop ara yixa ara anda nuun to ara yixa nuun to ara respecter a nuun i nji'a te njortu fa mosu. Niodior TV ca kaw ca kanam i content na jërë ngeen jëf. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ine siyaare a fop mbasnuwa to mbasanta ngeɗa ja simine so ɓokino kiin na jam gannaaw ye i passer na keke itam ine ngidma kulu wen teewna fop i bo wen teweerna fop itam ine ngidma den i lang botook manam leyangan lang botook itam ça veut dire a ɓerama la ma xew we jeetna bo took i ngidma fop we ngarna fop ko mbano lim ina ine ngidma fop daal i to content na teewaay fe i fop daal i ziare quoi ina comme i mbawo de lay mais ke ra CDA andaam ga CDA quoi nama fada i yaay ke sellana den a papa taxawaay we den a mosa trop to a faax i atuna na nako nina lem ke bo na fapa in bo ndaan wa fop parce que i ngiya ween fop meen ntokoor ka in i fop daal i ngiya den karit ka in am si jaamu ko fop daal o leŋ waye nu limna daal comme ni de laytan wa juum i nselana ma ween itam feɗa de njeya xaalis itam xaalis feɗa de njeya xaalis ten fi we ndefna koɓale fop no andona ga we refna koɓale ref meke itam fop mbanu lim kona feɗo kiino kiin ke bono yaale fiyanuma ten na barke salatul fatiha i maad bo njena ñaal ne itam a nje i cameraman ke itam wa a part a fiyan ka den ne simin ne quoi i to sellana den a tuna foyin bigin anda ansin ya samkinin deno fop daal i garna ta lele itam alay seedu korka in letin deno fop daal deno fop bo maes bucin fop i ziare fop daal i Amadou in jogo pin ñagasin i feɗo yaale fiyano kiino kiin jam i a fiyo wod fo wut a barke salatul fatiha alhamdulillah. I ñaxa gulook we rek ñaxa den a pa parce que moom pa moom ne doya i feɗo yaale da ɓaato wasa den meen de njeya ɓasilu xay tam wa barke na barke salatul fatiha parce que moom i salana o ɓeenge paax ten fa Lebou Ndoye Lamine Cissé fa Lebou Ndoye i wa sellana den a paax fa toma ke den fop itam. I fi we de ndefitna fop ine sallana den a paax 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 njeya o ɗaay maak fo contente i content na bes fe itam. I gidma fop wen teewna fo wen teweerna fop we ngoyitna fop itam i fi tigen delema andim nama lemtaan den tigen we mbasidna den a anda tigen no a ko i mais gidma fop daal fop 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 we ngarna we njeerno daaw fop itam me gidma o kiino kiin. I salaamaaleykum simna o fog ole fop i simna wena saate fe fop a mbaasnuwa den xaq itam i mbaasnuwa we cina in rew itam wax deg keke daal a ɗoma ɗome ref mais na fop a nangeno comprendre to yakarame o kiino kiin a comprendre axa ke i mbudina na bes fe itam a i ngidma teen a roog a maak a maak a maak de parce que i mba ndeme a réussir a xaƴa ngeɗa roog o yaale barkean ke i ngumina fop o yaale barkean in te ref kana moƴ kana in axa faley fe ko may ke parce que o ngidim no ngidim i mbodu rek mbaro ngidim gayin ke fop axa i ngidma gayin ke fop yoon we fop i ngidma den axa ngidim maawe itam i mbecit ke den bo njeen we itam machallah a sika teen trop axa saate fe sika teen itam wax deg kiino kiin daal i no'anga rek xan i no weeke mbaas weeke axa na wax deg fop a sika teen fop a sika gayin ke yo yoon we yo bo weeke Babylone o bo weeke kam saate o presque fop a sika sik teen na i ngidma fop to njajefala o kiino kiin axa kene njoka i leyna teen ngidma ten yaay ke itam yaay ke mbecit ke den den ino koore axa i moske ñako ngidma den axa nena es i daal i mbaye ñako no'a den wa moom nene es na Bintu axa na wayin giyano gar no koore itam wax deg i mbaye ñako ngidma den parce que a ngeenwa in trop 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 axa nu waay ɓisiidna daal a nanga ngeenwa teen a nanga mbu'ana in mayu itam i ndaa koy alhamdulillah rek in nem ka axa ngidma roog ñaanana o kiino kiin ndax o kiino kiin a jeg bes fana ranax keke axa roog waxaan yasam te fi'in axa jerejef jerejef jerejef. Bismillah i ndoka no fan fa jam commencer tina bismillah pangatina alhamdulillahi rabbil alamin ina we ngidma fop we ngarana yo fana fop ina we ngidma den to sallana den ke ɓisina den yasam o yaale rabdina den ina we ngidma bajur ke in itam o yaale wuɗana den mena cedena wod fo wodanet semir we in tam ina we ngidma den a paax lam den tam boy njekike ina we ngidma den a paax gor we in itam ina we ngidma den a paax i contana in sansiya i mosa ine ñama a yera ino we ngidma nkoto saɗ itam a paax e nanan na in nene lam ten tam boy nan nene i ngidman a paax machallah bulo ke mbine tam ne ngidma den a paax lam a ngeen wa ino saaxo saax fo faap femi a ngeen waamo saaxo saax sallana den no yaale ca den jam bes sane ke yasam o kiino kiin a jeen kam den o koro tewes tam e gidman a paax to content na ten ɓuɗaam te tewid na jexo daaw yasam o yaale watnan ke tana bo gare a paax ke tana bo nan nene me gidman a paax bes sane ke yas ke tana bete fe na moto yasam o yaale rabdino ten na barke Alxuraan ana kata fal no yaale content nama paax paax sallana no yaale ci jam nu kata ñakka te fi jir fa seytaane content nama ten na paax paax de waay mo lay ko o ɓenge me sallana no yaale fiino maak a fiino maak wa barke na o maak wa jena diina xaalis a waxaamo yirima yirma faapum yasam o yaale fi'in. A machallah rew fa ne ndokan fa jam i pangatin fa jam bulo ke fi yaay ke mbina fop me gidma den parce que yaam ne de ngenorit na in o saaxo saax a ndara in o saaxo saax gidma itam goor wa mbina fi weke gentuma meke parce que a ngeenwa in fep nu te waana refa ngeenwa in taxa i xew fane fela a fuude machallah i njeyit na vid den i sallana den rek o yaale ɓaat waƴa den meen i maad bo a ɓi in keke goor in a mbiyana in de mbiyana den rew den i gidma in o koro yemi o koro mosu yemi si andoona ga lalta mbamir nawlees a tiralaam bo fop a ngiyam i gidman a paax xeɗan yasam o yaale a rabdin i i maad bo ɓenge a fiyana keke ke o teem i maad bo ɓenge me gidma in o koro tewes tamit. Jemi ndabdum machallah a geenwa na yo fane fop i mal ne tam me gidma den a paax a mbi'a pel xew fane fela a ngeenwa jemi ndabid den yaay ke mbina semir wa me gidma den a paax i deno fop mo i njate tawaay den na xew fane a si moom oxa moom jemi ndabdum parce que e teralaxam giyanum o saawo saax i salana rek yasam o yaale a ɓaat no xaƴ meen o yaale ciito wod fo wodanel a wet war sakke i maad bo keke njena a ɓi'ina njeen i fo findaan i findana in. Brill on the beat. Nena ma faal li ngay def doon ci gaaw ndax at yi dañoo gaaw te temps bi doon lu ñuy xaar gis nga maa ngi nii di jéem ak ba tey defoo leen lu leer nag yow le tooma firi woo nag te yow puso paasoo nag gis nga dem baak motu sama kër pateek njogu bés bu ne fa la ñuy ñëw rigu di xaar ko naa leen indil guro mbaa dudu yow nag danga am lu kenn amul nee ma lan xol bi yaa ko moom te kenn laaju la fi leen lan mooy sa problème wax ma boog ñu solution ko te nga jàpp suba nga bàyyi ñu mel ni ma keek Sonko wala danga te yëgu maa ko ma ne boo yeexee dañu mën a coppet yóbbu ey ku ne di laaj fan laa ne mu naan dañoo jaay doole ndokk ey lu mu soxla rek la jële taxawee yéeme lii dafa yéeme yéeme li mooy yéeme yéeme lii dafa yéeme yéeme li mooy yéeme yéeme dama faal jigéen dafay gaaw a stress dafa soxla ku ko rassuré paay promesse sans cesse danga koy xool sa bopp fi kenn bëggul ñu use sa time on a qu'une seule vie te duñ la xaaral ménopause jigéen soo ko bëggee dangay def différence lan mooy dayu benn ba ñetti at ci relation te nga yóbbu liste suba barça de vision bëgg di saay guddi saay bëccëg mënoo def halal wax ci mooy soo bëggee takkal soo bëggul demal bul yàkkal keneen muy demee neneen soo bëggee takkal soo bëggul demal bul yàkkal keneen muy demee neneen ey boo yéexee dañu mën a coppet yóbbu ey ku ne di laaj fan laa ne mu naan dañoo jaay doole ndokk ey lu mu soxla rek la jële taxawee ne yéeme lii dafa yéeme yéeme li mooy yéeme yéeme lii dafa yéeme yéeme li mooy yéeme yéeme Momo takkal gone gi Ahmed takkal gone gi Amadou takkal gone gi Jibril takkal gone gi lii dafa yéeme yéeme.